Ini tinggal membaca saja. Saya tak percaya kepada hadis, saya tak percaya kepada sunnah. Kalau kamu tak percaya kepada hadis, tak percaya kepada sunnah, bagaimana solat zuhur 4 rakaat? Apa ada dalam Al-Quran itu? Ya ayyuhalladzina amanu sallu zuhra 4 rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Mana ada? Apa ada dalam Quran itu tawaf 7 putaran diawali dari Hajar Aswad? Apa ada dalam ayat Al-Quran itu membayar zakat kambing 40 ekor kambing, maka bayarkan 1 kambing, 5 ekor onta, bayarkan 1 kambing? Mana ada? Lalu di mana penjelasan? Wa aqimus salah, alladzina yuqimuna salah, aqimis salah. Bagaimana cara salat? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu bagaimana aku salat. Adapun ayat Al-Quran berkata wa atimul hajja, sempurnakan haji wal umrata, ibadah umrah lillah. Bagaimana cara melaksanakan haji dan umrah? Penjelasannya dalam hadis. Khudhu anni manasikakum, ambillah manasik cara ibadah haji dan umrah daripada aku. Oleh sebab itu, orang yang ingkar sunnah, ingkar hadis, sesungguhnya mereka adalah ingkar Al-Quran. Kenapa demikian? Karena Al-Quran sendiri menyuruh mengambil hadis. Wa ma'atakumur rasulu fakhudhuh. Apa yang dibawa oleh Rasul SAW ambillah. Apa yang dibawa Nabi sunnah. Wa ma'nahakum anhu fantahu. Apa yang dilarang oleh Rasulullah tinggalkan. Wa anzalna ilaika dzikra. Nama dia Al-Quran, nama dia Al-Furqan, nama dia Al-Kitab, nama dia Al-Dzikra. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami yang menurunkan ini kepada kamu. Maka Allah yang menurunkan Al-Quran litubayyina linnas. Setelah kami turunkan Al-Quran, engkau menjelaskan isi-isinya. Datanglah sahabat bertanya, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, yas'alunaka 'anil yatama, yas'alunaka madza yunfiqun, yas'alunaka 'anil ahillah, yas'alunaka 'anil mahid, wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Ada dialog antara Nabi dengan sahabat. Nabi menjelaskan. Dari mana kita tahu hadis tentang cara mandi? Kalau bukan hadis riwayat Aisyah. Bagaimana kita tahu cara Nabi berwudu? Kalau bukan salah satunya hadis Sayyidina Utsman bin Affan. Bagaimana kita tahu cara Nabi beribadah salat? Kalau bukan dari hadis-hadis yang disusun oleh para ulama. Begitulah mereka melihat. Bahkan bagaimana cara Nabi melaksanakan ibadah-ibadah tertentu, itu diriwayatkan oleh para sahabat. Dari sahabat ke tabi'in, dari tabi'in ke tabi'in, dari tabi'in kepada imam mazhab, sampailah kepada yang menulis Kutubus Sittah. Senang saja menghafaz 2 sahih 4 sunan, 2 sahih 4 sunan, 2 sahih, sahih Bukhari, sahih Muslim, 4 sunan. Mudah cara menghafaznya. Awal Abu, ujung Ibnu. Abu Daud, Ibnu Majah. Antara Abu Daud dan Ibnu Majah, Nasai dan Tirmidzi. Sebab nampaknya simpel saja, tapi kita mesti ajarkan pada penuntut-penuntut, pelajar-pelajar, mahasiswa-mahasiswi kita bagaimana cara menghafaznya. 2 sahih, 4 sunan. Sahih Bukhari, sahih Muslim. 4 sunan, yang awal Abu, yang akhir Ibnu. Abu Daud, Ibnu Majah, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi. Kenapa mereka menulis ini semua? Bermimpilah Imam Al-Bukhari pada suatu malam. Dalam mimpi itu nampak dia sedang memukulkan kipas kepada lalat. Nampaknya lalat dia pukulkan. Dia pukul lalat dengan kipas. Lalu dia tanya kepada gurunya, wahai tuan guru, ya, aku bermimpi. Apa yang kau lihat dalam mimpimu? Aku melihat aku sedang memandang, aku menghalau lalat. Kata guru dia, engkau sedang membersihkan hadis-hadis Rasulullah SAW daripada hadis-hadis palsu. Dari mana kita tahu hadis ini palsu? Maka yang mengasaskan pertama kali syarat rukun hadis sahih disusun oleh Imam Al-Bukhari. Tapi Imam Bukhari tak ada berkata ini syarat hadis sahih, tak ada. Ulama-ulama yang menyusun belakangan. Ittisalus sanad. Apa itu hadis sahih? Mattasala sanaduhu biriwayatil adlid dhabit anil adlid dhabit ila muntahahu wa salima minas syuzuz wal ilal. Hadis sahih adalah syarat pertama ittisalus sanad. Sanadnya mesti bersambung. Yang kedua adalah rawi. Rawinya mesti adil. Yang ketiga dhabtur rawi.
Rawinya mesti punya ingatan yang kuat. Yang keempat, salamatun minas syuzuz, tak boleh ada syaz. Apa itu syaz? Mukhalafatu thiqah liman huwa awthaq minhu. Ada rawi yang thiqah, tapi ada rawi yang lebih thiqah, tak boleh mukhalafah. Kalau dia mukhalafah maka dia syaz. Yang keenam, yang kelima, minal illah, tak boleh ada illat. Sababun khafiyun yaqdah fi sihhatil hadis. Ada sebab kecil saja, begitulah telitinya mereka. Hari ini bila penuntut menulis makalah, lalu kemudian dia presentasikan di depan kawan-kawan dia di kelas. Hari ini saya sedang menjelaskan tentang Sayyidina. Sayyidina itu boleh diucapkan karena Nabi sendiri mengatakan, hadza sayyiduna a'taqa sayyidana. Ini datang Sayyidina Abu Bakar yang membebaskan daripada budak hamba sahaya Sayyidina Bilal. Kalau boleh menggunakan Sayyidina kepada Abu Bakar, boleh menggunakan Sayyidina kepada Bilal, mengapa tak boleh menggunakan Sayyidina kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi sendiri mengatakan, innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Sesungguhnya Hasan dan Husain dua pemimpin pemuda penghuni surga. Kalau cucunya dipanggil Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain, mengapa tak boleh memanggil datuknya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Argumen-argumen, dalil-dalil, hujah-hujah itu ditulis oleh penuntut mahasiswa dalam sebuah makalah. Dia presentasikan, didengar oleh yang lain. Lalu kemudian bertanya mereka, dari mana kamu dapat ini? Saya dapat ini dari buku. Buku siapa? Bukunya bertajuk 37 Masalah Populer. Siapa menulisnya? Abdul Somad. Pernah kamu berjumpa dengan dia? Tidak. Diterima. Zaman sekarang kalau ada orang menulis dari buku, dia ambil dari buku, dia tak pernah berjumpa dengan yang menulis buku, maka makalah dia diterima. Tesis master dia diterima. Risalah doktorah dia, PhD, Doctor of Philosophy, diterima. Tapi dulu Imam Bukhari mensyaratkan al-liqa, mesti berjumpa antara satu rawi dengan satu rawi, satu periwayat dengan satu periwayat. Begitulah ketatnya syarat yang ditetapkan oleh Imam Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardisbah Al-Bukhari. Begitulah beza kenapa Bukhari lebih tinggi daripada Muslim. Imam Muslim tidak mensyaratkan mesti ada liqa, cukup dengan muasarah saja, hidup sezaman cukup. Sezaman dia walaupun tak berjumpa sahih. Tapi Imam Bukhari tak begitu, mesti ada subutul liqa wal muasarah. Dari mana kamu dapat hadis ini? Dari Imam Bukhari. Imam Bukhari dapat dari siapa? Dari Abdullah bin Maslamah. Berjumpa Imam Bukhari dengan Abdullah bin Maslamah. Berjumpa. Abdullah bin Maslamah dapat dari siapa? Dari Malik bin Anas. Berjumpa Malik bin Anas dengan Abdullah bin Maslamah. Ya, murid dia, belajar dengan dia. Imam Malik bin Anas dapat dari siapa? Dari Abu Zinad. Abu Zinad dapat dari siapa? Dari Al-A'raj. A'raj dapat dari siapa? Dari Abu Hurairah. Abu Hurairah dapat dari siapa? Dari Nabi Muhammad. Berjumpa Abu Hurairah dengan Nabi. Ya, dia Islam tahun ke-7, 3 tahun dia bersahabat dengan Nabi, makan dengan Nabi, ikut dengan Nabi. Man bassata ridaahu, siapa yang membentangkan sorbannya sampai aku menyampaikan hadisku ini, fala yansa ma sami'a minni abada, maka dia tidak akan lupa apa yang dia dengar dariku selamanya. Maka sahabat yang pertama membentangkan sorbannya adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an. Duduk Nabi menyampaikan hadis-hadisnya. Selepas Nabi menyampaikan hadis, lalu datang Abu Hurairah menggulung sorban itu. Maka apa kata Abu Hurairah? Sejak saat itu aku tak pernah lupa apa yang aku dengar dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya berjumpa, mendengarkan, mengambil hadis. Maka pertemuan antara satu rawi dengan rawi, subutul liqa wal mu'asarah, barulah hadis itu disebut dengan hadis sahih.